Aleluya. Vamos, hermanos, a mirar la palabra del Señor. Let's go to the Word of God. Epístola a los Efesios capítulo 4, Ephesians chapter 4, verso 1 y verso 2. verse 1 and 2. Leo con la bendición del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Yo pues, preso en el Señor, os ruego que andéis como es digno de la vocación con que fuisteis llamados, con toda humildad y mansedumbre, soportándoos con paciencia los unos a los otros en amor. I read under the blessing of the Father, the Son, and the Holy Spirit. I, therefore, prisoner of the Lord, beseech you that you walk worthy of the vocation wherewith you are called, with all lowliness and meekness, with long-suffering, forbearing one another in love. Padre, te damos gracias una vez más por tu misericordia y por la bendición que nos concedes de estar delante de ti. Te pido en este momento tu gracia, Señor, al meditar en tu palabra sobre mi vida, sobre la vida de mi hermana Gabriela, que hemos de compartir, Señor, esta palabra. Bendice a tu pueblo, también a todos los que siguen la transmisión de este culto bilingüe, que sean bendecidos de manera especial. En el nombre de Jesús te damos gracias, Señor. Amén. Gloria a Dios. Siéntese, hermano, por favor. You may be seated. Y vamos a titular la predicación de esta hora, La humildad cristiana. And tonight we are going to speak under the title Christian Humility. En estos versos que hemos leído, In these verses that we just read, el apóstol Pablo hace la descripción de la clase de vida que debe vivir una persona humilde. the Apostle Paul describes how a humble person should live. Después de dar unas enseñanzas muy importantes, After teaching some very important things, él pasa a la parte práctica de esa enseñanza he goes to the practical part of that teaching, y habla sobre la importancia de una vida de humildad. and he speaks about the importance of a humble life. Una vida de humildad que se debe reflejar en todo aquel que se ha encontrado con Dios. A humble life that should be reflected in each one of those who have encountered with Jesus. Esa característica de humildad debe ser parte de nuestro diario vivir. And that characteristic of humbleness should be on our daily life. Entonces él en estos versos que hemos leído nos dice de dónde procede esa humildad que necesitamos. So in these verses he speaks about where that humbleness comes from. Y la humildad que necesitamos procede de nosotros mismos. And the humbleness we need comes from within us. Alabado sea el nombre del Señor. Comenzamos una vida de humildad en primer lugar We start a life of humbleness in the first place cuando reconocemos nuestra total dependencia de Dios. when we acknowledge our total dependence on God. Para comenzar a transitar en ese camino de humildad, To start walking on that path of humbleness, para llevar una vida de humildad, to carry a life of humbleness, para vivir una vida de humildad, to live a humble life, debemos reconocer nuestra propia dependencia de Dios. we need to acknowledge our own dependence on God. Esto debe llevarnos a reconocer And this should take us to acknowledge que somos débiles, that we are weak, que vivimos en una humanidad débil. that we live in a weak humanity. Y eso nos recuerda And this reminds us que nos encontramos en una situación de absoluta dependencia de Dios. that we are found in a total dependence on God. Cuando uno se da cuenta de sus debilidades, When one realizes their weaknesses cuando uno reconoce sus propias limitaciones, and acknowledges their own limitations, cuando uno reconoce sus flaquezas, when one acknowledges their weaknesses, eso nos lleva a una absoluta dependencia de Dios. this takes us to a total dependence on God.
Entendemos que necesitamos de Dios, We understand that we need God, que necesitamos de su gracia, that we need His grace, que necesitamos de su fortaleza, that we need of His strength, que necesitamos de su poder, that we need of His power, que sin la ayuda del Señor no podemos vivir una vida de victoria, that without the Lord we cannot live a victorious life. que sin la ayuda del Señor no podremos vencer la tentación, Without the Lord we cannot overcome temptation. que sin la ayuda del Señor no podremos vencer el pecado. Without the Lord's help we cannot overcome sin. Eso nos lleva a depender de Dios. And this leads us to depend on God. Eso nos lleva a depositar toda nuestra confianza en Él. This leads us to store all of our trust in Him. A entender que sin Él no somos nada. To understand that without Him we're nothing. Que sin Él viviremos una vida cristiana de fracaso. Without Him we will live a failure or a Christian life. Que una vida victoriosa está en la dependencia de la gracia de Dios. That a victorious Christian life is in a total dependence on the grace of God. Alabado sea su nombre. Blessed be His name. Debemos reconocer que somos sus criaturas, We should acknowledge that we are His creature. que Él es nuestro creador, He is our creator. y eso nos debe llevar con humildad And this should take us with humbleness ante su presencia, before His presence. y debe llevarnos a adorarle And should lead us to worship Him y a reconocer su grandeza. and to acknowledge His greatness. En Mateo capítulo 8, verso 1 al verso 3, In Matthew chapter 8, verse 1 and 3, encontramos el ejemplo de una persona que reconocía su total dependencia de Dios. we find the example of a person who acknowledged their total dependence on God. Una persona que se acerca a Dios con humildad. A person that comes with humbleness. Mire lo que dice el verso. Cuando descendió Jesús del monte, le seguía mucha gente, y he aquí vino un leproso y se postró ante él diciendo: Señor, si quieres, puedes limpiarme. Jesús extendió la mano y le tocó, diciendo: quiero, sé limpio. Y al instante su lepra desapareció. When he was come down from the mountain, great multitudes followed him. And behold, there came a leper and worshipped him, saying, Lord, if thou wilt, thou canst make me clean. And Jesus put forth his hand and touched him, saying, I will, be thou clean. And immediately his leprosy was cleansed. En tiempos de Jesús la lepra era una enfermedad incurable. In Jesus' times, leprosy was a sickness with no cure. No había medicina para tratar con esta enfermedad. There was no medicine to deal with this sickness. Cuando a una persona se le descubría esta enfermedad, And when a person was found with this sickness, en la Edad Media in back times, se hacía una ceremonia fúnebre, they will perform a ceremony. pero se hacía estando vivo el leproso, But it was done while the leper person was alive. porque se consideraba que una persona que tenía esta enfermedad no iba a regresar con vida al hogar. Because it was considered that this person will not return home. Tenía que dejar el campamento, The person should leave the camp, tenía que dejar su familia, his family. tenía que dejar el pueblo donde vivía He has to leave his hometown e irse a un lugar de leproso and live to a leper's place y ahí esperar la muerte. and wait death in that place. Pero este leproso se dio cuenta que Jesús pasaba cerca del lugar donde él estaba, But this leper understood that Jesus was crossing his path, y él se acerca al Señor. and he comes to the Lord. Pero mire la actitud de él. But look at his attitude. Es una actitud de una persona humilde. This is an attitude of a humble person. Dice que él se acerca ante el Señor y se postró. It says that he came to the Lord and he worshiped him. Estaba reconociendo en primer lugar su divinidad. He was first acknowledging his lordship. Estaba reconociendo que estaba delante de Dios. He was acknowledging that he was before the Lord. Y luego que se postra y lo adora, And after he worshiped him, él presenta su petición. he presents his request.
y le dice, Señor, si quieres puedes limpiarme. And he says, Lord, if thou wilt, you can clean me. Mire la actitud de humildad con la que este hombre se acerca a Dios. Look at the humbleness in which this person comes to Christ. Cualquiera con esta clase de enfermedad, Whoever with this type of sickness, sabiendo que no tenía solución su problema knowing that his issue has no solution y que estaba delante de aquel que podía sanarlo, and that he was in front of the one who could cleanse him, otro viene y exige sanidad. some other will come and demand for healing. Otro viene y le dice, necesito que me sanes. Another person will come and say, I need you to heal me. Sé que tú puedes obrar un milagro, sáname. I know that you can work a miracle. Help me. Pero él no demandó sanidad. But he did not demand healing. Él se acerca con humildad ante la presencia del He Señor comes with humbleness before the presence of the Lord. y le dijo, si quieres, And he says, if you will, si quieres puedes sanarme. if you will, you can make me clean. Él sabía que el Señor tenía el poder para sanarlo. He knew the Lord had the power to heal him. Sabía que Jesús podía sanarlo, He knew Jesus could clean him. pero no sabía si quería sanarlo. But he didn't know if Jesus wanted to. Y por eso él con humildad That's why with humbleness, le dice, Señor, si quieres. he says, Lord, if you will. Yo quiero, yo anhelo, I will, I want, pero no sé cuál es tu voluntad. but I don't know what is your will. Con esta humildad se acercó al Señor With this humbleness, he came to the Lord. y la respuesta de parte de Dios no se hizo esperar. And the answer from the Lord did not tarry. Miren que el Señor le dijo, quiero, See that the Lord said, I will, sé limpio. be thou clean. Dice que al instante su lepra desapareció. And it says that immediately his leprosy was cleansed. Qué bueno cuando nos acercamos ante el Señor con humildad. How good when we come to the Lord with humbleness. Cuando oramos con una actitud de humildad en su presencia. When we pray with a humble mind before his presence. Cuando venimos ante Él reconociendo que Él es nuestro Dios. When we come and we acknowledge that he is our God. Que no podemos exigir nada. That we cannot demand anything. Que debemos rogar a su That misericordia. we should pray for his mercy. Que debemos rogar a su favor. That we should beg his favor. Hermano, cuando uno viene ante la presencia del Señor con humildad, When one comes to the presence of the Lord with humbleness, uno recibe respuesta de Dios. we receive an answer from God. Hay una palabra de Dios para nuestra necesidad. There is a word from God to our need. Hay una respuesta de Dios para nuestra crisis. There is an answer from God to our crisis. Mire que el Señor hizo mucho más. And see that the Lord did way much more. Él pudo decirle simplemente, sé limpio. He could have said, be you clean. Pero dice la palabra que extendió su mano y le tocó. But the Bible says that he touched him. Lo que no se debía hacer, Jesús lo hizo. What shouldn't be done, Jesus did it. Uno no debía estar cerca de un leproso, They shouldn't be close to a leper person. menos extender la mano y tocarlo. And even less to stretch for the hand and touch them. O sea, el Señor tocó al intocable. So the Lord touched the untouchable. El Señor se acercó a aquel que no se debía acercar. The Lord came to the person who he shouldn't reach to. El Señor tocó al que no se debía tocar. The Lord touched the untouchable. Cuando uno viene con humildad a la presencia del Señor, When you come with humbleness before the presence of the Lord, todas las barreras se caen, all the barriers are down. todos los obstáculos se caen, Every obstacle is down. todo impedimento se aparta Any hindrance is turned down. y vemos a Dios obrar And we can see God working. y vemos a Dios glorificarse en nuestra vida. And we see God being glorified in our lives. Entonces aprendemos a ser humildes cuando reconocemos nuestra dependencia de Dios. So we learn to be humble when we acknowledge our total dependence on God. En segundo lugar, la humildad viene de nuestro propio conocimiento. In second place, humbleness comes from our own knowledge. Aprendemos a ser humilde cuando nos conocemos a nosotros mismos. We learn to be humble when we learn to know ourselves.
Si uno no aprende a conocerse, le va a costar ser humilde. If we don't learn how to know ourselves, it will be hard to be humble. Mire, ese conocimiento de sí mismo That knowledge of ourselves es esa virtud que nos lleva al conocimiento de nuestra propia indignidad. is the virtue that leads us to the knowledge of our own indignity. O sea, es esa virtud que me lleva a ser consciente de mi indignidad. Is that virtue that leads me to the knowledge of my own indignity. Yo hoy estoy en la presencia del Señor, pero no soy digno de estar delante de Él. Today I'm before the presence of the Lord, but I'm not worthy to be in front of His presence. Hoy adoro a Dios, pero no soy digno de adorar a Dios. Today I worship God, but I'm not worthy to worship God. Hoy alabo a Dios, pero no soy digno de alabar a Dios. Today I praise God, but I'm not worthy to praise Him. Hoy sirvo al Señor, pero no soy digno de servir al Señor. Today I serve the Lord, but I'm not worthy to serve Him. Hoy soy hijo de Dios, pero no soy digno de ser hijo de Dios. Today I'm a child of God, but I'm not worthy to be a child of God. O sea, qué bueno es cuando disfrutamos de las bendiciones de Dios, How good when we enjoy the blessings of God. pero reconocemos que disfrutamos de ellas no porque las merezcamos, But we acknowledge that we enjoy them not because we are worthy of them. no porque hayamos hecho mérito para disfrutar de esas Not bendiciones. because we have done anything good to be worthy of those blessings. Ninguno de los que estamos aquí hemos hecho mérito para disfrutar de la bendición de Dios. None of God have done anything to be worthy of the blessings of God. La Biblia dice que no es por obra para que nadie se gloríe. The Bible says that it's not by works, so no one is glorified. Usted y yo disfrutamos de la bendición de Dios solo por su misericordia. You and I enjoy the blessing of God only by His mercy. Somos hijos de Dios solo por su gracia. We are children of God by His grace. Somos hijos de Dios solo por su favor. We are a child of God just because of His favor. Qué bueno es el Señor. How good is the Lord. Mire lo que dice Lucas capítulo 3, verso 16. Let's read Luke chapter 3, verse 16. Respondió Juan diciendo a todos. Respondió Juan diciendo a todos: a la verdad yo os bautizo en agua, pero viene uno que es más poderoso que yo, de quien no soy, oiga esto, de quien no soy digno de desatar la correa de su calzado. Él os bautizará en Espíritu Santo y fuego. Tremendo, hermano. John answered, saying unto them, I indeed baptize you with water, but one mightier that I cometh, the latchet of those of whose shoes I am not worthy to unloose. He shall baptize you with the Holy Ghost and with fire. Mire, Juan el Bautista está diciendo: yo los bautizo en agua para arrepentimiento. John the Baptist was saying, I will baptize you with water unto repentance. Pero viene uno que es más poderoso que yo. But one who is mightier than I will come. Y él dice: de quien no soy digno de desatar la correa de su calzado. And he says, the latchet of whose shoes I am not worthy to unloose. Alabado sea Dios. Blessed be God. Mire, la persona humilde es la persona que es consciente de su propia indignidad. A humble person is someone who is conscious of his own indignity. O sea, disfruto de la bendición de Dios, pero no soy digno de ellas. I enjoy the blessing of God, but I'm not worthy of them. Disfruto de la gracia de Dios, pero no soy digno de esa gracia. I enjoy the grace of God, but I'm not worthy of that grace. Por eso debo ser agradecido. That's why I should be thankful. Por eso debo valorar la misericordia de Dios para conmigo. That's why I should value
the mercy of God towards my life. Por eso debo servirle al Señor con todo el corazón. That's why I should serve the Lord wholeheartedly. Porque Él me concede bendiciones que no merezco. Because He grants me blessings I don't deserve. Me concede privilegios que no merezco. He grants me privilege that I don't deserve. Y cuando uno reconoce que disfruta bendiciones que no merece, And when we acknowledge that we enjoy blessings we don't deserve, eso lo lleva a uno a ser humilde. that leads us to be humble. Eso lo lleva a uno a reconocer que es el Señor. That moves us to acknowledge that it's the Lord. Que si algo bueno sucede en nosotros es por la gracia de Dios. That if anything good happens in our lives, it's because of God. Que si algo bueno sale de nosotros es por la gracia de Dios. That if anything good comes from us, it's because of God's grace. Que si algo bueno pasa a través de su vida y de mi vida es por la gracia de Dios. If anything good happens through your life and my life, it's because of God's grace. Que si Dios nos usa es su gracia. That if God uses us, it's His grace. Que si Dios nos bendice es su gracia. If God blesses us, it's His grace. Que si podemos servir a otros es la gracia de Dios. If we can serve others, it's the grace of God. Que si podemos predicar es la gracia de Dios. If we can preach, it is the grace of God. Si podemos cantar es la gracia de Dios. If we can sing, it is the grace of God. Todo lo que hacemos es la gracia y la misericordia de Dios con nosotros. Everything we do is the grace and mercy of God in our lives. Hermano, todo lo que tenemos lo hemos recibido de Él. All we have received from Him. No hay motivo de gloriarnos. There is no way to boast. No hay motivo de vanagloriarnos. There is no way to boast. Todo es por Él. Everything is because of Him. A Él le debemos lo que somos. We owe to Him everything we are. Todo es por su gracia. Everything is because of His mercy. Todo es por su misericordia. Everything is due to His grace. Por eso quitamos nuestras coronas That's why we take our crowns y las colocamos a sus pies and we place them at His feet y le damos la alabanza and we worship Him y le damos la and adoración we praise Him y le damos todo reconocimiento. and we give Him all acknowledgement Oye, y bendecimos su nombre. and we bless His name. Toda gloria es para All Dios. the glory is to God. Toda alabanza es para All the Dios. praise is to Porque God. es Él el que obra en nosotros. Because He is the one who works in Así el us. querer como el hacer. The want and to do. Démosle un aplauso a ese Dios maravilloso. Aleluya. Alabado sea el Señor. Blessed be God. Mire, hermano, vernos a nosotros tal como somos es la cosa más humilde del mundo. To see ourselves just as we are is the most humble thing we can do. Repito, vernos a nosotros tal como somos es la cosa más humilde del mundo. To see ourselves just like we are is the most humbling thing in the world. Qué bueno es poder de verdad mirarnos tal como somos. It is good to see ourselves just like we are. Que el Señor nos permita de verdad vernos a nosotros mismos. That the Lord may allow us to truly see ourselves. Que me permita verme a mí mismo. That He may help me to see myself. Conocerme a mí mismo. To know myself. Mire, a veces uno se atribuye cosas importantes en su vida. Sometimes we attribute ourselves important things in Cosas life. que cuando llevamos a la presencia de Dios, Things that when we take them to the presence of God, nos damos cuenta que no son importantes. realize that they are not important. A veces nos colocamos en un pedestal donde no debemos estar. Sometimes we place ourselves in a high place where we shouldn't be. Y creemos estar en una posición donde de verdad no estamos. And we think that we are in a position where we truly are not. Cuando uno se conoce a sí mismo, When we know truly ourselves, es la cosa más humilde del mundo. that is the most humbling thing in the world. Tremendo, hermanos. Que podamos de verdad conocernos. That we may truly know ourselves, ¿Quiénes somos? who we are. Tremendo. Que Dios nos ayude, hermanos. May the Lord help us. Bendito sea el nombre del Señor. Blessed be the name Mire, of la the Lord. verdadera humildad se produce cuando nos miramos a nosotros mismos True humbleness gets or arrives when we see ourselves y vemos nuestros errores y debilidades. and we see our mistakes and flaws.
Cuando Dios permite que nos veamos a nosotros mismos When God allows that we see ourselves y miramos y reconozcamos nuestros propios errores y nuestras propias debilidades, and we acknowledge our own flaws and weaknesses, eso es tremendo, hermano. that is incredible. Miren Mateo capítulo 7, verso 2 al verso 4. Matthew chapter 7 from verse 2 to verse 4. Aleluya. Usted puede alabar al Señor. Mateo capítulo 7, verso 2 al verso 4. Matthew chapter 7 from verse 2 until verse 4. Porque con el juicio con que juzgáis, seréis juzgados, y con la medida con que medís, os será medido. ¿Y por qué miras la paja que está en el ojo de tu hermano y no echas de ver la viga que está en tu propio ojo? ¿O cómo dirás a tu hermano, déjame sacar la paja de tu ojo y he aquí la viga en el ojo tuyo? Judge not, that ye be not judged. For with what judgment ye judge, ye shall be judged. And with what measure ye mete, it shall be measured to you again. And why beholdest you the mote that is in thy brother's eye, but considerest not the beam that is in thine own eye? Or how will you say to your brother, let me pull out the mote of thine eye, and behold, a beam is in thine own eye? Aquí encontramos el ejemplo de una persona que no se conoce a sí mismo. Here we find the example of a person that doesn't know himself, El ejemplo de una persona que no reconoce sus propios errores. and a person that doesn't acknowledge their own flaws. El ejemplo de una persona que ve errores en otros, The example of a person that sees mistakes in others, pero que no ve sus debilidades, but doesn't look at his own flaws, que no reconoce sus propias flaquezas. that doesn't acknowledge their own weaknesses. Cuando eso sucede, no somos humildes. When that happens, we are not humble. La verdadera humildad nos lleva a reconocer no los errores de otros, sino nuestros propios errores. True humbleness leads us not to acknowledge others' mistakes, but our own mistakes. La persona que es humilde, antes de examinar a otros, se examina a sí mismo. The person who's humble before examining others examines or searches their own life. Antes de criticar los errores de otros, critica sus propios errores. Before judging others' mistakes, judge his own mistakes. Critica sus propias falencias. Judge his own flaws. Mire, a veces lo que uno critica en otro Sometimes what we judge in others son debilidades en uno mismo. are weaknesses in our own life. A veces lo que criticamos en otro Sometimes what we judge in others son cosas que nosotros no hemos logrado superar, are things that we have not been able to overcome. no hemos logrado someter, We have not been able to submit. y nos enojamos con otros And we get upset at others porque no cambian, because they don't change. porque no son diferentes, They are not different porque no viven para Dios. because they don't live for God. Pero al mismo tiempo nos estamos criticando a nosotros mismos. But at the same time, we are judging ourselves. Pero como no reconozco mis errores, And since I don't acknowledge my mistakes, entonces los proyecto en otros. so I project them in others. Y le digo a otro, usted es rebelde, And I tell other people, you're rebel. cuando el rebelde soy yo. When the real person, it's me. Le digo a otro, usted no es consagrado, And I say to others, you're not consecrated. cuando yo no he consagrado mi vida a Dios. When I have not consecrated my life to God. Le digo a otro, usted no es humilde, And I say to others, you're not humble. cuando yo no vivo una vida de humildad. When I don't live a life of humbleness. A veces lucho con la falta de otro Sometimes I struggle with other people's flaws. porque son faltas que en mi propio corazón no he logrado superar. Because those are flaws that in my own heart I haven't been able to overcome. Y proyecto en otros mi enojo. And I project in others my anger. Y proyecto en otros esa falta de capacidad y de dominio propio. And I project in others that lack of own
control or self-control. y condeno en otras cosas And I condemn others things que no he logrado superar, that I have not been able to overcome, que no he logrado corregir en mi propia vida. that I have not been able to correct in my own life. Y a veces soy duro con la falta de otro. And sometimes I'm hard with other people's flaws. Pero eso es el reflejo a veces But sometimes that's just a de reflection mi propia incapacidad, of my own inability, de mis propios of errores. my own mistakes. Que Dios nos ayude, hermanos. May God helps us. Entonces, la persona humilde So a humble person es la que se preocupa primero is the one who's worried first en corregirse a sí mismo, in correcting themselves first, en arreglar las propias deficiencias de su vida, in fixing first their own deficiencies, en poner en orden primero su propia casa in placing in order their own home, para luego ayudar a otro. so then they can help others. Mire que a veces uno critica a otro Sometimes we criticize others y uno se enoja por la falta de otros and we get upset because others people's cuando la faults, falta de uno son más grandes. when my own faults are way bigger, Porque aquí dice el texto, because the Bible says, ¿por qué miras la paja que está en el ojo de tu hermano why do you behold the mote that is in your brother's eye, y no echas de ver la viga que está en tu propio ojo? but consider not the beam that is in your own eye? Entonces quiero corregir una falta pequeña en otro So I want to correct a small fault in other people cuando en mí hay faltas enormes que no he logrado corregir. when in me I have greater mistakes that I have not been able to correct. Es muy diferente una paja a un tronco. It is very different a mote than a beam. Usted se imagina a alguien con una paja en los ojos You imagine someone with a mote in their eyes, y se imagina otro con un tronco en los ojos. and you imagine some others with a beam in their eyes. Sí, porque hay una versión que no dice viga, There is a version that does not say beam, sino que dice tronco. but says a part of a tree. Dice, ¿por qué miras la basurita que está en el ojo de tu hermano y no echas de ver el tronco que está en tu propio ojo? And it says, why you're looking at the little trash that is in your brother's eyes, but you are not taking care of the trunk that is in your own eye. O sea, me preocupo por corregir faltas pequeñas en otros So I'm worried about correcting other people's faults, y no corrijo faltas graves y grandes en mi propia vida. but I do not correct greater and more difficult mistakes in my own life. Cuando uno se conoce a uno mismo, uno aprende a ser humilde. When you learn to know yourselves, you become humble. Porque uno aprende a ser cuidadoso con otros. You learn how to be careful with others, Porque uno tiene sus propias debilidades. because we have our own weaknesses. Uno tiene sus propias flaquezas. We have our own flaws. Que Dios nos ayude, hermano. May God helps us. Y por último, And lastly, la humildad cristiana se produce cuando nos comparamos con Cristo. Christian humility is done when we are compared to Christ. O sea, uno aprende a ser humilde cuando uno se compara con el Señor. We learn how to be humble when we are compared to the Lord. Aleluya. Mire, Dios es la máxima perfección y es imposible satisfacer a esa perfección. Christ is the perfect satisfaction, and we are not able to accomplish it. No importa cuán perfecto uno sea, Regardless of how perfect we are, no importa cuán fiel uno sea, regardless of how faithful we are, nunca va a alcanzar la perfección de Dios. we will never reach to Christ's perfection. Nunca vamos a alcanzar ese nivel de Dios. We will never get to that level. Y por eso debemos compararnos con Él. And that's why we should be compared to Him. Cuando nos comparamos con Dios, When we are compared to Christ, nos damos cuenta que siempre nos hará falta. we realize that we will always be missing, Que estamos muy lejos de llegar a esa perfección. that we are really far from that perfection, Que estamos muy lejos de llegar a ese nivel. that we're really far from getting to that level. Y eso nos va a llevar a ser humildes. And that will take us to be humble. Si nos comparamos con otros, If we are compared to others, pueda que salgamos bien maybe we have a good score y que seamos mejores que otros. and we will be better than others. Por lo general, siempre que nos comparamos con los demás,
Generally speaking, when we are compared to others, los demás salen perdiendo. other people are left losing, Nosotros siempre salimos ganando. and we will be living winning. Siempre cuando nos calificamos, nos comparamos con otros, Always or anytime that we are compared to others, nosotros somos los mejores. we're better. Mire un ejemplo, Lucas capítulo 18, verso 9 al 12. Look at an example, Luke chapter 8. Es un pasaje muy conocido por todos. It's a very well-known passage. Lucas 18, verso 9 al 12. Luke chapter 18, verse 9 till 12. A unos que confiaban en sí mismos como justos y menospreciaban a los otros, dijo también esta parábola. 2 hombres subieron al templo a orar. Uno era fariseo y el otro publicano. El fariseo puesto en pie oraba consigo mismo de esta manera: Dios, te doy gracias porque no soy como los otros hombres. ¿Cómo eran los otros hombres? Eran ladrones, injustos, adúlteros, ni aun como este publicano. Verso 12. Ayuno 2 veces a la semana, doy diezmo de todo lo que gano. And he spake this parable unto certain which trusted in themselves that they were righteous and despised others. 2 men went up into the temple to pray, the one Pharisee and the other a publican. The Pharisee stood and prayed thus himself: God, I thank thee for that I am not as the other men are, extortioners, unjust, adulterers, or even as this publican. I fast twice in the week. I give tithes of all that I possess. Entonces usted mira que cuando él se compara con otros, cuando el fariseo se compara con otros, And you see that when the Pharisees compared to others, los otros eran ladrones, the others were thieves, injustos, unjust, adúlteros, adulterers, pecadores. sinners. O sea, cuando se comparaba con otros, los demás salían perdiendo. So when we was compared to others, the others were left losing. Entonces, cuando uno se compara por lo general con los demás siempre pierden. So when we are compared to others, others will live, or we left losing. Eso nos pasa a veces, ¿verdad? En todas las cosas. Sometimes this happened to us. Nos consideramos buenos en algo o bueno en lo que hacemos. We are considered good at something we do. Y pensamos que no hay otro que lo haga como lo hacemos nosotros. And we think that nobody does as we do it. Pero uno puede considerarse bueno en algo hasta que aparece otro que lo hace mejor. And we might consider that we are good at something until somebody else that's better and does it. Y la humildad nos lleva a reconocer que siempre habrán otros que hacen las cosas mejor que nosotros. And humbleness will take us to acknowledge that there will always be other people who's better than us. O sea, cuando uno es humilde reconoce que hay otros que hacen las cosas mejor que la que uno lo hace. When we are humble, we acknowledge that there are some people that do things better than us. O sea, uno puede decir, oh, yo soy excelente en lo que hago. And you can say, I'm great at what we do, what I Hay do. otros que son mejores But there are others that are better. en todas las áreas, hermanos. In every area, my brethren. Hay gente que son mucho mejores. There are people that are way better. ¿Cuánto le damos gloria al Señor, hermano? Mira, hermano, cuando nos comparamos con Dios es cuando nosotros reconocemos nuestra propia necesidad. When we are compared to Christ is when we acknowledge our own need. Cuando nos comparamos con Dios, con la perfección de Dios, es cuando vemos nuestro propio fracaso. When we are compared to God's perfection, now we see our own failure. Eso le sucedió a Isaías. And that happened to Isaiah. Cuando se encontró con Dios, He met God, el santo Isaías, the holy Isaiah, el fiel the Isaías, faithful Isaiah, el profeta de the Dios, prophet of God, el hombre de Dios, the man of God. se encontró con Dios
he met God y se sintió fracasado. and he felt like a failure. Ay de mí que soy muerto. Woe unto me, for I am dead. Porque había visto la perfección de Dios. Because he saw God's perfection. Había contemplado, había tenido una pequeña vislumbre de la santidad de Dios. He behold the holiness of God. Por eso debemos compararnos con Dios. That's why we should be compared to God. Porque siempre que nos comparemos con Él, Because anytime that we are compared to him, vamos a ver nuestro fracaso. we will see our own failure. Vamos a darnos cuenta de verdad quiénes somos. We will truly realize who we are. Isaías se conoció a sí mismo Isaiah knew himself cuando tuvo un encuentro con Dios. when he had an encounter with God. Cuando se comparó con Dios. When he compared himself to God. Compararnos con la santidad de Dios To compare us with the holiness of God nos libera del orgullo will deliver us from pride y nos conduce a la humildad and will lead us into humbleness. y puede conducirnos And it may lead us as well a una humildad genuina, to a true and genuine humbleness, a una humildad verdadera, to a true humility, a esa humildad que Dios espera de to nosotros. that humility that God is expecting from us. Por eso de ahora en adelante That's why from now on, no se compare con nadie más. do not compare to anybody else. Cuando quiera compararse con alguien When you want to compare to somebody, para mirar lo bueno que nosotros somos, to look at how good we are, busquemos a Dios let us search or look for God. y vamos a volver a nuestro lugar And we will go back to our place. y vamos a reconocer que necesitamos siempre de Él. And we will acknowledge that we will always need him. Vamos a estar de pie, por favor. Let us be on our feet. Eres bueno, Señor, te adoramos. Bendecimos tu nombre y te damos gracias. Gracias por tu palabra, Señor. Gracias porque comenzaremos a vivir una vida de humildad verdadera. Oh Dios, cuando nos encontremos contigo, cada vez que nos comparamos con tu santidad, cada vez que tenemos un encuentro con tu majestad, oh aleluya. Nuestra vida es ministrada, nuestro corazón es quebrantado. Nos rendimos, Señor, a tus pies. Declaramos nuestra total dependencia de tu gracia. Nos llenamos de gozo, de alegría, de felicidad al sentir tu presencia. Pero al mismo tiempo nos damos cuenta, Señor, cuánto te necesitamos. Oh, que eres tú en nosotros la esperanza de gloria, que es tu gracia. Quita de nuestro corazón todo orgullo, toda vanagloria, todo engreimiento, Señor. Todo aquello que quiera llevarnos a pensar que somos algo, somos alguien. Lo que hoy somos, lo somos por tu gracia, dijo Pablo. Por la gracia de Dios, soy lo que soy. Es tu gracia que nos ha traído hasta aquí. Aleluya. Anda aquí, Masha. Amashueva, aquí, Masha. Aleluya. Ha sido el Señor, hermano, el que nos ha traído hasta aquí. Hoy eres lo que eres por su gracia. Hoy eres un hombre, una mujer bendecidos por su gracia. Hoy somos hijos de Dios solo por su gracia, no por méritos nuestros. Nuestras obras lo único que nos traían era condenación y perdición eterna. No había nada en nosotros que sirviera para agradar a Dios. Por eso Cristo murió en la cruz, para darle sentido a nuestra vida,
para que Dios nos pudiera mirar como justos, como personas inocentes. Ha sido la gracia del Señor la que nos ha traído hasta aquí. Ha sido su gracia, hermano, hermana, la que te ha levantado y te ha bendecido. Lo que hoy eres, lo que hoy tienes, hasta donde has podido escalar, llegar, ha sido por Él. Todo lo que tenemos lo hemos recibido de Él. Debe haber un corazón agradecido en nosotros para con Dios. Y saber que otros no disfrutan de las bendiciones que usted y yo disfrutamos. Que Dios pudo haber mirado a otro, escogido a otro, pero te miró a ti, te escogió a ti. Escogió tu casa, tu hogar, tu familia. Pudo haber levantado a otro de la miseria, pero te levantó a ti. Pudo haber sacado al otro del fango, pero te sacó a ti. Oh, bendita su misericordia. Por eso no debe haber lugar para el orgullo en nuestro corazón, en nuestra vida. Siempre debe haber gratitud y siempre humillados en su presencia, diciéndole: Señor, ayúdame. Que podamos ser humildes de corazón, Señor. Dios trabaja con hombres humildes, con mujeres humildes, con iglesias que le dan lugar a Dios, a su presencia, a su palabra. Hermano, que no importa cuántas cosas Dios haga con nosotros, a donde Dios nos lleve, cuánto nos bendiga, que no cambiemos para mal. Aleluya.